sini kau borok ni channel rono ani khabai khubai hambai yafaru khafang khaksang ma yafaru tam hungkai sini o chobao phaiye no jotono phununan bagai khobor toninan bagai jotono khnaran bagai phaika ang belai beleno hambai khaksang ma yafaru tini sini nangkuk mani samungno thaisa thani sawano sung tinio oro phaiye asuk lai phai mane sini o choba hunai chaya nuya sung buri cherai jotono kosalni sampani tai bura buri sok boyosko joto phaiye chung manjak phaika tamon bagai sini tinini choba sung agbi bosor kobangma thugrioi no jatin bagai bolongo silai tui sau chung chuba ma khayo tam hungkai chini Tripura haste bebak no chini bokong bararo boini tola kolajak abono tuino chung choba khlaika afru chung choba khlai tongfru Tripura hastini sarkar tei Bharat ha kotoni sarkar chungno kaboka bahaike nrauno chung subida rinai nrauni je sanmani manthai rinai jotono phai baidi jotono tongko chang tonglainani bagai nrauni je majra tongmaru bo chung pairi rinai hini chungno sajak agio hingkai tabuk chung bongni kongni moteno phaileka chungbo tongko chango phaika ba soniboni lamao phaileka hingkai ba chungbo kaisa oroni adhikar Tripurani adhikar o hastini adhikar unthaga eke chungno phono Tripura hastini adhikarni hisabe manthai sepsak sujug subida rina nango hingkai chung abo tabuk bo maiyako hingkai kendra sarkar rajya sarkar agiobo chungno kobang ma mohai gosijak nrauno rinai obab obijuk khaya machaya manuya khaya busabutui pore nani sepsap rinai mo jotoro kosuino chungno nahawo gosimani porewo chung manai hinui asas khayo hingkai phaileka bausa chuktini maddhome bo phaika bausa chuktini maddhome jar ব্যক্তিগত bo phaika topono kendroni sarkar rajya sarkar chungno kabojak kabogmani bisingtiono phailayo hingkai jotono na borok munisyo songsaro joto tongba jotono na naithai nango hingkai sabno kherinai sabno kheriya eke thangnai bamphram amolo kisu rikha rimani abobo hoirani mangse ongthango eke aboni bagino tabuk chung oro je maiyaro nok korike tongnai rao chini berani nok tabuk porjonto chini nogo sial habui mano sui tok habui mano amti hai nok ro bai chung tonglayo chini abo Tripurani hastini bokong bararo jotono amti hai tabuk bo chung bokha khamo abo tin bagai chung tinio oro phaiye manjak phaika tam hungkai chini sanmung mungsukuk 9 dapha dabini bisingo chini kobangma tongo chung chawi thangnani sornibor onani bagai abono tuiye 9 dapha dabini chung thangnai February 6 tarigo chungno waisa sukango Tripura sarkar yang west ni DM chamber o achuk lekha chungbai 9 dapha dabi tuiye mane nrauni 9 dapha dabi no chung kha ko jango rinai chung sarkar ব্যবস্থা khaine rinai hine chungno minus burika apu nanga minus rimani pore tabuk tini February 6 tarik ni goni phaika hingke tini August 17 tarik obdi ongkha tobo sarkar kuno kichu chungno riyakho hingkai aboni bagui tabuk chung o chini 9 dapha dabi bufru manai bufru rinai chungno bufru nok tangri sinai chungba nok ni bisingo bufru matong sinai chung Tripurani nok bufru matong sinai hini chung tinio phailayo chung chiri kholayo chini khorang tui sawoi abon bagino tabuk chung oro choba hini phailayo 24 ঘন্টা achuk lainai 24 ঘন্টা chung o choba khlaioi sarkar chungno kuno ব্যবস্থা naya chungbai kok salai phaiya অথবা কাইসা মিনিস্টার ফোন ফাইয়ে কক সালাইনা নাংনাই অথবা কাইসা চিফ সেক্রেটারি ফোন ফাইয়ে কক সালাইফাইনা নাংনাই প্রিন্সিপাল সেক্রেটারি ফোন ফাইয়ে কক সালাইফাইনা নাংনাই চুংবাই ও ইয়াকে চুং তিনি ও চবানো চুং বাইরাইয়া চুং রসাইনায়া চিনি ও 24 ঘন্টা পাইখে লাহার কা সলাইনাই চুং tei gari o lahar chole nai gari no chung rohya khoi tonglai sinai chung thaikhoi orono thuilai sinai hini no tabu chung o chobao phailayo ani kobokmung ani samung chini je tinini nangkukma dabi abono ongkha ang no jotono khulmani yafaru aboni yago ongkai পশুপালন পুনর্বাসন আপনি ইয়াগো হংখাই
power tiller rok tongo oboni ulo hingkai chini tam hingkai thuye thangnai rok bongno je machaya manuya o chini dabi no maya thui thangnai rok bongni nokni borok rok bislai manerini ungthung hingkai ST corporation loan rok manani ungthung cherai porenani chini sepsak school ni sujuk sibidar manani ungthung amte rok chung salnaimani dabi rok kwbangma chini dofa kaisukuk dabi tongo abo tuino tini chung chobak khaio nong samung bai TUIPC ni samung rok belai solai solai hingke norok borok ni khe odek mang khani sayo hingke nong